Bapakku itu tuh suka merokok di hotel. Pernah. Di hotel mana tuh? Nggak mau ya, nih. Nggak mau tidur. Iya. Kodong. Itu kopinya satu, tarik. Satu, dua, tiga.